Production. Kili, kili, chapouyé yo. Presyon, émosyon, sansasyon. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Kapèstè, mèt kas a'w, annou ay. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Kili, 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 kili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Annou ay. Boudoum people, kijan a zòt? Nou jédi. An ka èspéré kè zòt byen, kè zòt pasé on bèl jouné, on bon jouné. An ka voyé on gwo fòs ba tout moun ki malad, tout moun ki kouché lopital, ka goumé kont lamaladi, ka goumé kont lanmò, ba tout lé fanmi ki pèd malérèzman on manm. An ni an pansé ba an zanmi an mwen, frè'w, ki antann mò a'y. An ka swété kondoléans a tout sa fanmi, en. Sé boug an konnèt dépi tou piti. Bouliski! Ba tout fanmi-la osi, an ka voyé fòs. Ba tout moun ki pèd on paran. Ba tout moun ki lopital. Ba tout moun ki lajòl. Donk nou ka voyé bonjou tout koté, Granntè, Bastè, Marigalant, Lésent, Tèdewò, Tèdeba, Ladézirad, Sen-Marten, Sen-Martin, Sen-Bawt, Ayiti, Sendomeng, Lamatinik, Ladominik, Sent-Lisi, tout Karayib-la, Pòtoriko, New York, Miami, Toronto, Kanada, Montréal, Québec. Nou pa oubliyé Los Angeles, paskè ni on boug an mwen la, chak fwa i ka di mwen Chika, ou pa ka voyé bonjou ban mwen. Lanmou. Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux 3, Marseille, 919 293 77 94, Sarcelles, Garges-lès-Gonesse, monsieur le maire, ça va? Voilà. É tout moun ka gadé nou. Ében, jòdla la, nou èvè le Sendipo. Zòt konnèt, en, lé frè, dépi 7 mwa, ében, yo ka twouvé yo anbété, déranjé, lajan pa ka rantré, yo pé pa fonksyoné. An pa sav si sé lè ou la, paskè alè-la yo di mwen sé la covid, an pa konnèt ki non a'y. Mé biten-lasa ka pètibé é tèbolizé lèspri a moun, anbété moun toubònman. Alò, zòt ké di mwen si sé lè ou la, an pa sav si sé on mal, si sé on fimèl ki anvi di sa, si sé le féminin ou le masculin. Mé antouka, viris-lasa ni onlo, onlo, onlo éfè. É nou poko sav kitan i ké fin. Èskè i ké fin an novanm? Èskè i ké fin, èskè a pa lanné pwochèn, an 3 zan sa ké fin? É èskè nou menm an nou ké la? Sa sé on vré kèsyon la, an pozé on kalité tèm la menm. Èskè nou menm, nou ké vwè fen a sa? Èskè timoun an nou ké vwè sa? Èskè sa a pa la ankò pou 100 an? Nou pa sav, en. Paskè an ka di zòt on biten, an ka tjenn èskizé mwen, paskè ni onlo moun ka kriyé mwen, mé sé jou-la, an rèmaké k'apré covid-la, ni dé trou de mémwa. Délè ka di an pon ka kriyé, sa pon ka oubliyé sa, ni onlo trou de mémwa, donk onlo moun délè ka rété atann ka kriyé yo, mé oubliyé sa, dézolé. Paskè la ka vwè kè si sé on moun, dé moun, twa moun ka di mwen sa, la ça commence à devenir inquiétant. Paskè, non, non, non. Alors, je tiens à m'excuser en direct, je constate que peut-être on sékèl, an pa sav, mé an koumansé ni dé ti trou de mémwa. OK? Donk, nou kay koumansé toutswit. Alò, lafanmi, ou ka prézanté, rèprézanté pou séla pétèt ki poko konnèt vou, ka fè sanblan yo pa konnèt vou, ki pétèt ka oubliyé'w. Ki moun ou yé, ki wòl a'w an sendika-la, é poukwa nou la jòdla. Annou ay. Christian Georges, prézidan sendika-la, é adan sendika-la, ni tout sòt dè moun ka travay pou l'événementiel, la culture, même le sport, le festif, les lieux de loisirs. Donk, sa kay dè artis-la, ki sé aktè prensipal la, lé teknisyen, prodiktè dè spèktak, bwat dè nwi, rèstoran, trétè, anfen, an pé kontinyé kon sa pandan lontan. É nou ni onlo métyé ka dépann dè nou, dè sé moun-lasa. É donk, yo osi, yo enpakté jisko founisè é a tout moun. Donk, nou ka éséyé lévé on ti gawoulé ankò, lévé on jan d'atansyon pou di kè avè gadé é tout moun ki ka travay, sendiké ou pa, adan milyé-lasa, kè nou pé rèpran on jan dè mobilizasyon pou kè moun tann nou, piskè nou pran dé akò, pa ni gran choz ka fèt rapidman, é pandansitan ni moun ka pran fè é séryèzman. Alò, pou tout moun ki ka gadé nou san lang dè bwa, kè ouvè, ki sitiyasyon a zòt jòdla, apré 7 mwa de fèmèti, ka ki vrèman laréyalité pou lé moun pé konprann. Gadé kaméra-la, mikwo-la douvan a'w, ka zòt ka viv réyèlman. Paskè pétèt sé moun-la ka tann ka zòt ka di, wè, zòt fèmé, mé ka zòt ka viv, konbyen dèt zòt ni, konbyen biten ka tonbé, èspliké yo tout lé dépans, tout sa ki ka pasé an métyé a zòt. Ben, ni 8 mwa, ni 8 mwa, pa 7 mwa, en. Nou ja a 8, nou ja o chif 8. A, sé ébésé, mé sé vré, ni 8. Ni 8 mwa, vwala. OK, é nou kay pasé a 9 byento. Sé on akouchman. Dézyèmman, an ké lésé tibwen ba Didier kanmenm. Wi, apré Didier ké bay, mé avè sa, réyalité a, apré Didier ké bay réyalité a. É an fèt, sa ki ka pasé, sé ke bokou adan nou pa djè touché lézèd. Yo an jan ka viv si sa yo té ni, mé sa yo té ni fini, ou ja fin. É jòdla, ou ni dé boug ki fè, pétèt ki ni dé antrépriz té ka fè chif, mé aprézan, kòm yo ni zéro dépi le mwa de mas, ou yo trapé on ti liè, a pati di 4 jen, yo rèfèmé yo, yo rèouvè yo. Donk, ki fè ke piblik-la menm pa djè konsomé ni an rèstoran, ni bwason, ni bar, ni lé bar fèmé. Donk, sa ka fè ke tout sé moun-lasa ki té ka fè moun travay, ki té ka fè le monde de la nuit, le monde artistique, é menm lé zékòl ni on enpak, lé zékòl de mizik, lé gwoup pétèt kiltirèl, an jan an somèy, tout moun pé pa fè gran choz, é ke jòdla, ni moun ki pa ni, si ou vlé, de quoi vivre. Et sur l'ensemble, menm si Léta ka di'w, on a distribué tant, on a donné tant, ça représente pas un quart des entreprises de la Guadeloupe, tout secteur confondu. É ni onlo moun ki, avan le Covid, té ni on sitiasion, si ou vlé, té ni swa moratwa, swa pa té ni, té ni dé lwa, yo pa té ka apliké yo, aprézan yo bizwen apliké yo. Donk, lè yo ka mandé èd-la, yo enpakté pa le passé é ke, à l'heure actuelle, yo pé pa bénéfisié de pon lèd. Sétadi ke lè yo vin pou mandé èd-la, yo ka di, o, rété la ou té ka dwé. Egzak. Fò byen èspliké sa pou tout moun-la pé konprann. Tout moun-la ka gadé nou pé byen konprann. Alò ki vin ke èd-la ka vin on sòt de pyèj. Lè ou prézanté, yo ka di, wi, pa ni pwoblèm, mé ou té ni sé fakti-lasa, ni sa la. Rété la, fò byen èspliké popilasion-la. Yo ka di, wè, mé la, ou té, mé la, pa dèd, é sa vé di, moun-la ka touvé sa, en. Tout moun pri. Fò byen èspliké sa, paske pétèt pèp-la pétèt pa byen okouran a sa. Sétadi ke moun-la pa ka di'w ke i pa ka dwé. OK? Bon, yo pa anbété'y non pli. Alò, ni moun ki ni moratwa ke yo té ka rèspèkté tan byen ke mal, mé jòdla, si ou vlé, fò'w siyen on lòt moratwa, é an menm tan, yo pa di'w ki tan moratwa-la kay démaré. Èske sé a la rèpriz, ou èske sé pandan ou pa ni ayen ke yo vlé moratwa-la démaré? Alò, sa byen konprann, avan yo édé'w, fò yo réglé sitiasion a'w. Wi. Donk, yo pé aténié. Donk, sé on sòt de kado anpwazonné. Ben, ou ni dèt sosial, ou ni dèt fiskal, ou ni dèt tou kou, é tout moun ki ni dèt jòdla, an jan bloké, mais pas que, hein, il y a même des gens qui n'ont pas de dette du tout et qui n'ont pas accès aux aides. Mais pourquoi ils n'ont pas accès aux aides ? Paske la, sé moun a kaz a yo ka fè, poukwa nou ka tann prézidan-la ka di, oui, on va envoyer combien mille euros ? Alors, au niveau de la cohérence, sé on pwoblèm de koérans. Sétadi ke o nivo lé 1 la, sé biten a 1500 éwo la. Par mois. Par mois. OK ? Lè ou ni on antrépriz ki ni 21 anplwayé, OK ? Menm si boug-la ka di ke i pa kay, lè ki rivé o volé 2, i pé pa aksédé o volé 2 paske i pa o volé 1. É a 21 anplwayé, ou pé pa ni volé 1 la. Sé 20 maksimòm. Donk, ou pa rantré adan kad-la, donk ou éliminé. Ou éliminé. Donk, anfen, éliminé, ou pé pa trapé. Donk, ki ka fè ke si nou ka kontinié si le volet 2, volet 2 la, donk sé dòt èd, ni prêt d'État, prêt de la région, ni pliziè. Wè, mé prêt, sa vé di ranboursé. Wi, donk, pon moun pa té vlé alé la paske yo ka di, nou ka di, mé ki tan nou kay rèpran ? Sa pa konprann, sa koupé'w. Kijan ou pé ranboursé, alò ke ou pa sav si biten-la kay vin pi mové ankò, si kay ni on senkièm vag ? Paske yo té ka di sé fini, mi ni on dézièm vag. Pétèt nou pa sav, pon moun pa sav dan le monde. Non, mé sé ki tan biten-lasa ké fin. Sé kèstion-la nou ka pozé, sétadi k'a on moman doné, si ou ka fè on prè, sé pou ranboursé'y. Mé a la limit, ou té dakò ranboursé'y, mé a pati de kan ? Sé sa. Alò, nou kay pasé a Didier. Alò, Didier, réprézanté'w pou sila ka fè konsi yo oubliyé'w. Pou sila pétèt ki pa konnèt vou, é pou sa ki konnèt vou. Wè, gadé kaméra, vas-y. OK, donk Didier Auchiste, GADE. Donk GADE, sé le groupement des acteurs de l'événementiel. Donk sé on òganizasion prézidé pa Cyril Koudou, kè ou konnèt, avè dé moun kon Fabrice Boutrin, kon Jean-Marc Dulis, kon Nadia, kon Laurence, kon j'en passe et des meilleurs. Anfen, sé on ansanm dè pwofésyonèl ki réyini yo ni kèlkè mwa. Sa té ja prévi byen avan, erèzman, en, le covid, mé ki vin vrèman mété'y an faz pou nou pé sa réfléchi é pansé alantou a pwofésyon an nou. É il se trouve que, par pur hasard, kè an vis-prézidan a Syndipro osi. Donk, si ou vlé, milyé an nou, sé on milyé ki pa trè gran, sé le monde de l'événementiel. É éfèktivman, avan nou palé menm d'endemnité, fò nou byen èspliké sé moun-la kè nou sé dé sosyété à part entière, à l'image d'on sosyété ka fè BTP, à l'image d'on sosyété ka fè komès. Donk nou, nou sé osi dé sosyété. Donk, avè lé menm kontrent ki nenpòt ki sosyété, à savoir des charges, des recettes, certainement, mais qu'on peut en avoir, mais des dépenses, des impôts, et cetera. Sa ki jiska la totalman nòmal. Et ce que je voulais expliquer à la population, sé kè, paskè ou sav, ni on vizyon dè moun a lannuit, ni on vizyon, sé dé boug a gwo vwati, sé dé boug a plen lajan, mé anfen, sé tout moun ka travay ni plen lajan, paskè patwon a BTP ni lajan osi, an vé di, anfen, entre guillemets, pou... Rèdi yo sa ankò. Non, mé an vé di... Mé non, mé yo pa di, Didier. Wi, sé on vizyon a boug ki ni onlo madanm. Osi. Fò di, paskè yo ka di, wè, pa di sa, en. Pou yo, ni tout madanm dè latè, vwala. Wi, mé an pa pran pou Denzel Washington kanmenm. Ében, di yo. Fò ou koumansé pa sav ki moun ou yé, dabò. Mé antouka, ni on biten ki klè, sé kè fò nou fè an sòt dè èspliké sé moun-la ègzaktèman ki sitiyasyon nou ka viv. Donk, ou sav, é an té ka di sa osi adan on lòt entèvyou, on chèf d'antrépriz, pa définisyon, sé on moun ki désidé an moman a vi a'y, dè pran vi a'y an men, dè kréyé on biten, dè pwodui on biten, pou i pé sa vwè douvan'y, épi i pé sa nouri fanmi a'y. Sa sé on prèmyé jè. Donk, pa définisyon, sé on moun ki pa fòséman ni dans la mendicité, ni dans la demande permanente. Ceci étant, lè nou vin trapé Covid-la, nou té viktim a plizyè rèpriz dè pwopagasyon a viris-la. Souvan, nou tann di kè sé an swaré sa ka pwopajé, kè sé an bwat dè nwi, kè sé an spèktak. Donk, nou fèmé. Kè sé zòt ki rèsponsab, pou pa di. Kè sé nou ki rèsponsab. Yo ka di sé lé cluster, sé la, dans les soirées, dans les restaurants. Sé sa nou té ka tann. C'était un peu ça. É menm si sé té dé enfirmyé ki té vwayajé Sen-Marten, ki té ramné'y a on sèten moman, mé sé té lévènmansyèl. Donk, une fois kè nou byen èkspozé é èspliké sitiyasyon an nou, é une fois kè nou fèmé, yo byen rann yo kont kè viris-la, i kontinyé ogmanté. Konbyen tan zòt fèmé la? A, la, nou fèmé dépi mas. Mé ou té di dépi zòt fèmé, kè biten-la pran balan. A, mé jistèman, donk, dapré mwen, donk sa sé on prèmyé pwen a réglé, sétadi kè a pa fòséman le monde de l'événementiel ki ka fè, vwala. É sé té tibren enkonpréyansyon a sèten rèstoratè osi. Ou ka mandé'w kijan on sant komèsyal pé ouvè, èvè moun ka sikilé adan san jès baryè, san distansyasyon, san ayen. É yo ka di'w kè lè ou vwè ou adan on rèstoran, comme par hasard, sé la biten-la ka kréyé. Donk, sé pou sa kè ni onlo amalgam. É an ka pansé kè ka manké pédagoji, lè ou ka gadé lé zenfòmasyon, ou ka vwè onlo syantifik ka rakonté'w dé biten ki pa koéran, sa tibren nòmal kè dé moun pèdi. Donk sé sa. É sé... Lè ou ka pansé kè popilasyon-an pèdi. Tibren, tibren paskè, tu vois, il y a plein de questions qui se posent é éfèktivman, pa ni koérans. Ou sav, ou pé konprann on moun ki a gòch ka di'w on biten ki diféran k'on moun ki a dwat, an ka palé dè politik. Mé ou pa konprann kè dé syantifik ki fè lé menm zétid, ki kanmenm ni lé menm baz, ka di'w dé biten ki totalman diféran asi on menm plato a télévizyon. Donk, kèlkèpa, vou ki pa ni konésans sé moun-lasa, ou anvi sav ki koté pou sitiyé'w. Lè ou vwè on syantifik ka di'w kè, vwala, viris-la, sé tèl jan i yé, tèl jan i yé, é on lòt boug ka di'w, avè lé menm diplòm, avè lé menm nivo, ka di'w on biten totalman kontradiktwa a sa prèmyé-la di'w la, vou ki pa syantifik, ou ka pozé'w dé kèsyon. Donk, sé vré kè nou té dan lenpwovizasyon o nivo a koté pédagojik a sa, pou èspliké lapopilasyon ègzaktèman ka ki té ka pasé. É jiska jòdla, ni lenprésyon kè nou ankò dans le flou, piskè menm prèmyé vag-la pa sèvi nou ègzanp pou nou pa pri pou dézyèm-la. Alò kè ni kèlkè mwa ki pasé. Donk sa sé on biten ki ja fèt. A la limit, nou la pou nou pa pèd vi an nou adan sa. Nou la pou nou éséyé fè an sòt dè sovgadé sa nou ja ni, dè pouvwa ankò édiké timoun an nou, é sé pa on pwoblèm ki lyé a lévènmansyèl, sé on pwoblèm ki lyé a tout moun. Donk sa sé on prèmyé biten. Mé adan chéma-la ou nou ni le covid, ou la Covid, é nou ni, kouman ou té ka di? Mé wi, mé nou pa sav. Alè, yo désidé kriyé la. É pou mwen, sé un virus, donk ou ka di le Covid, mé bon, kòm alè yo di la Covid, an pa sav lè yo pran fèmèl a'y, apré yo chanjé, alè sé on fèmèl, apré té nòmal, an pa sav, an ka tann yo ka di la, yo ka di le la, an pa sav. Bon, bref. Sé la, pa... Covid la. Wè, aprézan nou ni Covid la, fò nou òganizé nou pou nou fè èvè. Donk sa nou fè kòm déja o nivo a tout manm an nou, sétadi dépi lé DJ, an pasan pa lé pwodiktè dè spèktak, lé tenanciers de boîte de nuit, lé restoratè é j'en passe, sé dè di yo, lé gars, menm si o débi dé moun té vlé fè dé biten kanmenm, di yo, bon, fò nou té arété. Fò nou fèmé, nou menm, nou menm anonsé on fèmèti, mé dè 2 simenn, san pon èspès dè manifèstasyon, pou nou té bay, mèt pyè an nou a lédifis osi adan sa. Alò, pou nou pé fè lòd kwonolojik, une fois kè yo té di zòt fèmé, tout moun fèmé. Ében, tout moun fèmé. Pandan 2 simenn, zòt rété fèmé menm. Nou rété fèmé. É plis ankò, sétadi kè pandan, de tout fason, pandan konfinman, tout moun té fèmé. Tout moun té fèmé. Bwat dè nui pa fonksyonné. Mé sa fò konprann, sé kè pandan tout moun fèmé, donk dé désizyon ka pran pou le BTP, pou lagrikilti, pou tout moun. Tout moun, é sa té nòmal kè fò Léta té fè on biten pa rapò o fèt kè yo mandé dé moun fèmé é ni dé moun ki fonksyonné, kon sèten zotèl, pa ègzanp, mé ki, malgré tou, té dédomajé pa rapò a konsékans a viris-la kè yo sibi. Mé ni dé moun, kon tout lé moun ki ka travay dan lévènmansyèl, ki fèmé dépi févriyé, mas, é ki poko janmen, janmen, janmen touché 8 mwa ki fèmé. Pon endemnité. É sé la sa grav la. Épi pli lwen ki pèsonn an nou, paskè yo ka vwè nou si lé médya é tou sa, mé fò sav kè nou ka réprézanté dé moun. Donk nou ka réprézanté on kat santèn dè DJ, paskè fò sav kè ni onlo DJ, ou konnèt yo. Ni onlo DJ, é sé boug-la, yo òganizé osi, yo ni chaj osi kon tout moun. Yo pé pa travay. Ni dé òganizatè dè spèktak, ni lé pwodiktè dè spèktak, ni tout sé boug a bwat dè nui la, ki kanmenm ka fè pati dè ékonomi a péyi an nou. Donk, lè ou vwè ou réyini tout sé moun-lasa, nou ka twouvé nou an bèl 500, 600 moun ki bloké. Donk, é ou ni tout sé pwofésyon-la ki ka dépann dè sé manifèstasyon. Ki ka travay otou. Paskè fò ou sav kè lè nou ni on konsè, ében, ou ni sékirité, ou ni dé machan anbilan osi. Tout sa sé on ékonomi. Sono, ou ni sono, enjényè di son, ou ni enjényè di son, ou ni on enprimri ka fè vizyèl ban nou, ou ni on studio ka fè dé spot ban nou, ou ni on animatè ka prézanté manifèstasyon-la. Donk, ou ni plizyè kò dè métyé, é lè nou ka kontabilizé, nou pa menm ni plas pou maké tout sé métyé-la ki ka dépann dè lévènmansyèl-la. Donk, sé enpòtans ékonomik a métyé an nou, kè déja, fò nou, paskè sé moun-lan ni on enprésyon dè amizman. Lè ou ka tann on antrèpriz dan lévènmansyèl, o, sé on boug ka amizé, ki ka fè nwit blanch, ki ka machin, alò kè sé dé moun ka travay. Sé dé moun ki ni on vré antrèpriz é ki ka pòté mannèv pou yo, ben, ogmanté kapasité finansyè antrèpriz a yo, anboché moun, fè moun travay, paskè lè ou la, fò ou ni sékrétarya, fò ou ni kontab, fò ou ni a limaj d'on sosyété nòmal. É sé pa la kè fò nou koumansé. É lè nou mèt sé baz-lasa, tout sé moun-lasa bloké. Donk, fò twouvé solisyon. An kay ajouté on biten, paskè mwen, travay dan le monde de la nuit, an byen plasé pou palé dè sa. Sé onlo fanmi ka dépann osi du monde de la nuit, paskè nou ka vwè moun-lan ki adan, mé ka nouri fanmi a'y. Absoliman. Ki vé di kè lékonomi, sé sa, sé tout la Gwadloup, sé tout moun-lan ki ka pwofité dè sa. É wi. Nou ka pran on apèl é nou ka rèvin. Allô ? Allô ? Oui. Bonsoir, tu nous appelles d'où ? Oui, j'appelle le prénom. Le prénom ? Badio. Vas-y, on t'écoute. Mais, oui, allô ? Wi, nou ka kouté'w, vas-y. Ouais, sé Carlos. Wi. Kouman ou fè ? An la ka tjenbé. Ouais. An té ka palé dè Pointe-Noire, mwen ka di, il paraît que cinq madanm, cinq gason, té adan, i té an cluster-la, adan Sen-Maten an. Donk, mwen palé dè sa. A mwen, mwen pé pa palé dè biten an pa okouran, lafanmi. An pa ni pon boul majik ou la, an pa vi'w, en ? An sav sa. Èskè ou konprann ? Si an okouran biten, an pé palé, mé an pé pa anni palé dè biten an pa konnèt. Oh, wè, wè, dakò. Ou dakò avè mwen ? Boudoum. Mé ou tann palé dè sa kanmenm, non ? Non, prèmyé moun ka palé dè sa, sé vou. Prèmyé moun ka palé dè sa, lè, sou lè moman. Ok. Boum. Mwen menm, an ka ba'w big fòs. Big fòs, lafanmi, é mèsi pou apèl-la. Ok, alò, an pé pa palé dè biten an pa konnèt. Alò, pétèt ke sé vré, pétèt ke sé pa. À ce qui paraît, prétendrait que, bon, je sais pas. Alò, nou ka rèvin, en. Donk, 8 mwa zò fèmé, 8 mwa zò pa ni antré lajan, mé dépans-la, Vwala, lé chaj-la, lé dépans-la, é lé moun ki ni la malchans dè pa ni on bon lanné 2019 an trézori, an rézilta finansyé, yo ka twouvé yo vrèman an difikilté. Donk nou ni dé boug ki, dépi péryòd-lasa, ka atann kanmenm, piskè a défo dè ouvè é dè fè moun trapé bab, dè òganizé manifèstasyon anba mango, dè réyini dé jenn alantou on plaj pou viris pwopajé, nou sélé sé boug-la, nou di yo, lé ga, ki DJ, ki tout moun, fò nou arété dè tout fason. Nou pé pa ka mèt popilasyon-an an danjé, nou pé pa ka fè viris pwopajé, déja kè nou pa ni chans, chak fwa nou biten sé nou. Donk, kèlkèswa la zò yé an Gwadloup, nou ka arété. Nou pa ka fè swaré, nou pa ka fè spèktak. On sèl manifèstasyon kè nou fè, Chika, si ou ka chonjé byen, nou té fè'y èvè on sètèn otorizasyon dè tout fason, é dè la réjyon, é dè la préfèkti, sé té Acoustic Drive-In la. Jis apré konfinman-la, nou fè'y èvè Fabrice Boutrin an rèspèktan tout lé règ kè yo té ban nou. É nou té ni on gwo chéma dè sékirité la, pou kè tout lé jès baryè té rèspèkté, la distansyasyon é konpanyi. É sa nou té ka di, sé kè si a pa té soutyen a la réjyon kè nou té ni pou té fè sa, nou pa té pé fè'y dè tout fason, piskè modèl ékonomik-la pa bon. Donk, menm avè réflèksyon, nou ka rann nou kont kè nou pa ni isi toultan kè nou adan chéma-lasa. Mé pa kont, fò fè an sòt kè lé biten ay pli vit, fò yo endèmnizé sé boug-la rapidman, paskè vrèman, la ni irjans. Ében, zò ka vwè, ni onlo biten, onlo biten a palé, a byen konprann. Que ce soit dans le monde de la nuit, dans l'événementiel, que ce soit près des restaurants et des bars, 8 mwa kè yo an soufrans. 8 mwa kè yo an soufrans. É sa ka rèprézanté onlo, onlo moun. Mi pétèt yo tann kè il paraît que, hein, que ça va mieux. Mais quand j'entends le nombre de morts, je vois pas que ça va mieux, hein. Le nombre de morts qu'on a eu cette semaine, on peut même parler de cas positifs. Moi, je regarde les morts. Les morts, ça veut dire que c'est des gens qu'on n'a pas réussi à soigner. Ou pa oblijé fè l'ENA, ou pa oblijé fè Harvard, ou pa oblijé fè... Si on moun mò, sé kè yo pa réyisi sové'y. Dapré mwen, 15 mò adan on simenn, pou ti il-la kè nou yé la la, tout piti il-la la, on ti pwen, sa grav. La simenn avan, 20 mò. La simenn avan, 15 mò. La simenn avan, 16 mò. Tousa mò adan 1 mwa, sa grav. Paskè nou pa 1 milyon, en. Lafrans sé 60 milyon moun. Mé nou, konbyen moun nou ni? 300 é kèlk mil. Alors, à ce rythme, j'entends, je veux bien entendre qu'il y a eu moins de cas positifs, mais j'entends aussi qu'il y a eu moins de tests. Mais en tout cas, les morts sont là. Est-ce que ce sont les bons chiffres? Est-ce que ce ne sont pas les bons chiffres? En tout cas, les morts sont là. C'est des frères et des sœurs que nous avons perdus, qu'on ne va plus revoir. C'est des amis, c'est des familles qui sont endeuillées. C'est des entreprises qui, jour après jour, meurent aussi, faut dire la vérité, ki pé ké rèpati. Sa ki té ni ren solid, ében, yo ka éséyé rèpati, mé sa ki pa... Nou ka pran apèl. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir, oui, tu nous appelles d'où? Oui, j'appelle de Lamantin. Le prénom? Information, je dis bonsoir, Kanal 10. Bonsoir, le prénom, s'il te plaît. Oui, c'est Patrick. Vas-y, on t'écoute. Oui. Bon, j'ai une information à faire aujourd'hui. Oui. Sur Saint-François, des Bayous Saint-François. Oui. Je fais la peinture sur un chantier, je ne vais pas dire le nom par rapport, mais je travaille. Pa bay non, pa bay non a moun, pa bay non a moun. Oui. Non, non. Ében, OK, vas-y. Ében, yo volé sak an mwen. Sak an mwen, ki té ni pyès didantité an mwen, pèmi chas an mwen, ében, i té ni lajan adan. É kon pa ni lontan manman mwen mò, sé lajan ponp finèb pou mwen ba'y. Atann, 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 atann. Ou ka ban mwen twòp enfòmasyon adan sèl moman, Patrick. Patrice. Patrice. Wi. Atann tibwen. Ou ka travay si on chantyé, ka ou ka fè, penti? Wi, penti. Penti an batiman. Ou ka fè penti an batiman. Oké? Wi. É asiz chantyé-la, yo volé sak a'w? Yo volé sak an mwen, an vwati-la. Pandan ou si chantyé-la ka travay, yo volé sak a'w an vwati-la. Wi. Bon. Ki moun té sav té ni lajan sak a'w? Pa ni pon moun, é sé té mwen èvè nevé an mwen ki té la, nou a dé. Zò a dé ou la? Anlè chantyé-la. Zò a dé. Oh. É apré sa, i ni dé karlè ki vini. Sé dé moun kè nou labitid travay avè yo si chantyé, é yo ka travay avè mwen si chantyé. É ki moun-la ki pran lajan-la? An pa sav ki moun ki pran lajan. Kalkil fèt avan konté, réfléchi. A konbyen zòt té si chantyé-la? Nou té a kat si chantyé-la. Ki moun té sav té ni lajan an vwati-la? Pa té ni pon moun ki sav té ni lajan. Bon, vwati a'w, poukwa i pa té fèmé? Vwati an mwen, an ka travay ondiré mi chantyé-la, é sa vwati an mwen, i pa fèmé, biten té, ou pa ka vwè ayen adan. A, movèz répons, a pa kèsyon-lasa an pozé'w. Poukwa vwati-a pa té fèmé? Ou té an konfyans. Vwala, an konfyans, sé sa. Bon. Alò, kouté sa an kay di'w. Alè-la, ou pé pa akizé pon moun. Paskè menm si ou ka vwè, an kay di'w poukwa. Menm si ou ka vwè sé boug-la té la, pétèt pandan zòt té ka travay, on lòt moun pasé, rantré an vwati-la, ou pa vwè. Wi, mé an pa di, an pa pansé kè sé yo. A bon, vwala. Vwala, mé sa ki byen sé, paskè ansanm manman mò, é an ni on lajan ba ponp finèb la. Po. É yo pran bag a manman mwen, pou ka dwèt a'y. Pou. An pa di yo pa mennen papyé an mwen ba mwen, ni lajan-la, si ou vlé. Mé bag a manman mwen. Ében, si yo vlé ban mwen, paskè lajan-la sé an ponp finèb. Mésyé. Sa sé mwen ki ka, pou lè moman, an vlé vin dépozé sak an mwen dèmen ban mwen, anlè chantyé-la, anlè chafodaj-la. Èvè sak a kouzen an mwen osi. Yo pasé dé sak? Yo pasé dé sak. Nou té dèyè lajan la, wi. Wi. Konbyen lajan ki dan sak-la? La, a pa menm, konbyen lajan ki dan sak-la? An pa sav pou li. Mé mwen sav a té ni lajan sak-la. An gwo sòm? Pa an gwo sòm. Ok. Mé sé té an plak pou manman mwen. Sé. Fanmi. Ében, lafanmi, an ka èspéré kè swè a'w ké réyalizé, kè yo ké ramné'y. Mé sa an pé di'w, gadé lèspri a'w kalm. Kalm. Lèspri-la kalm. Zen. Non, lèspri-la kalm. Dakò? Sé malonèt pa rapò a sa. J'ai travaillé paskè lè ou tann 5 è maten, mwen ja si lawout, an ja rivé, gadé, gadé la, mwen ja rivé prèskè 5 è édmi a Sent-Fwa. Dakò. Mé antouka, an ka di'w fòs é kouraj. Fòs é kouraj, lafanmi, oké? Ében, mèsi. Bon. Sé yenki sa an pé di, dé istwa enkwayab. Yenki andan émisyon-la, sa ou ka tann dé biten kon sa. Enkwayab menm. Sé yenki Bondyé ki konnèt, en. Mwen, an pé pa konnèt, an pa ni boul dè kristal, en. Mé sa ka fè mwen lapenn. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou! Boudoum people, ében nou dè rètou. Alò, nou ka rètounen. Ében, ki moun? Ki moun ka palé dabò? Talè ou vlé la. Ében, on va commencer par toi, vas-y. Alò, ka zòt kay mèt an aksyon, piskè sa ka diré dépi 8 mwa, malgré le, entre guillemets, ralentissement de la crise, rien n'a changé pour vous. Le monde de la nuit est toujours privé d'ouverture. Les bars-restaurants toujours privés d'ouverture. Ka zòt ka fè? Ki zòt ka fè? Ka zòt pé fè? Non, pou lenstan. Les indemnités pou byen rantré dan pis. Alò, nou ka kouté'w. Non, pou lenstan, nou plito dan le konsta. Nou, sé vré ke nou ka monté an présion paske lé choz pa ka ay asé vit. An plis, ni kontwol fiskal ka tonbé, ni ATD ka tonbé si lé kont. Sétadi, yo ka sézi lajan ke ou ni anlè kont-la, ki, le pli souvan, sé èd-la yo voyé ba'w la. Apré, yo ka fè dé biten kanmenm ou pa ni dialog. É pou le res, sé sa nou té met an wout. Alò, pandan ou ja ka néyé, yo ka plonjé ou désann, alò. Si yo ka sézi lajan, alò ke lajan pa rantré, ti lajan-la ka rété, an pran ankò. Non, mé nou pé di sa konsa. Mé an ka pansé sé on sinèji ki ni antrè yo, antrè lé sèvis, paske yo ka estimé, pa egzanp, ke pou le chomaj partiel ki pa maché bien pou lé zantrepriz, mé pa ke pou lévènmansiel, en, pou tout moun, yo ka estimé ke ni moun ki triché, ni moun ki pa fè lé choz dan lé règ. Lè ou ka mandé 100 %, yo ka di'w non. Donk, ni anlo biten teknik o nivo dé kontab, o nivo de la gestion d'une entreprise, paske sé une entreprise, é menm si ou ni on asosiasion, ou ni dwa o menm trètman, ou ka twouvé'w défwa ka rèkoumansé on dosié dé fwa, twa fwa, kat fwa, é défwa ou pa ni rézilta. Donk sa nou ka kriyé la, sé plito on kri d'alarm pou di ke nou té swété plito ke sa, le peu ke yo pran kòm rèsponsabilité, ke yo rèspèkté'y, é ke lè nou ka mandé dé prézidan de kominoté d'aglo randévou, ou lé mè randévou, é ke yo pa réponn, sé on sòt de mépri. Sétadi ke lè élèksion kay démaré biento, zò ké sa twouvé niméwo a moun pou kriyé moun. Donk, sa vé di, sa bien konprann, zò pa santi lé politisien, en, é lé politisièn, le reprézantan di pèp. Paske dapré mwen, sé sa, politisien. Non ? Wi, èske sé bon ? Èske sé une bonne définition ? Définition. Non, mwen ka vwè'w tèlman kalm pou di sa, mé sé sa. Voilà. Non, man ka chèché lé mo, pizé lé mo. En ? Zò pa santi ke yo la, près du peuple, à l'écoute du peuple, avec le peuple, en soutenant le peuple, paske an pa pansé ni 32 komin an Gwadloup, ni 32 komin an Gwadloup, mé an chak komin ni rèstoran, an chak komin ni bar, an chak komin ni le monde événementiel, en, an chak komin ni lakilti, ni le sport. Donk, zò ka fè pati vréman, en, de la société, de sosiété a yo, de komin a yo, de vil a yo. An ka pansé, en. Non, mé ceci dit, an ka pansé ke yo ka fè dé biten, mé yo pa ka vlé palé avè nou pou nou èspliké yo la vraie réalité. Mé poukwa menm dialog ? Mé nou pa ni sa pou lenstan. Menm fè sanblan kouté zòt. Pa ni sa pou lenstan. Sé sèl biten an pé di. Mé pa kont, nou ka voyé kouryé, nou ka rèspèkté lafòm. Èske yo ka réponn zòt kanmenm ? É non, ni sa ka réponn, wi, ni dé ki réponn. Ah bon ? Ni dé ki réponn. Bon, bay non a yo, bay non a yo. Dépatman, yo di nou yo ka rèvin koté an nou. Dakò. Chalus risivwè nou prèmié kou-la, donk, dakò, sé la mise en place ki two long. É konsènan Cap Excellence, yo di nou yo ka ékri nou. Dakò. Donk, nou ka atann, mé nou pa ni pon dòt, si ou vlé, rèlasion ki té pèmèt tout biten-la an sinèji pou nou pé rivé a twouvé on solision komin. Ében, toutalè nou té ka palé dé DJ, ében, nou kay pati, en, o téléfòn avè on DJ. DJ, apré ou ka di zòt ki moun, zòt kay deviné. Alo ? Alo, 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 alo ? Alo ? Il est là, il est là, il est là en ligne, hein. Ok, ben, ok, ben, on va le rappeler. Alò, lè zòt tann jistèman diskou a prézidan-la simenn-lasa, ka zòt pansé ? Non, non, mé anfen, de tout fason, diskou a Macron, nou pa, anfen, nou sav ke nou an difikilté, en, mé an pa atann diskou a Macron fòséman. Sa, sétadi ke fò nou té anvi sav a ki sòs yo kay manjé nou, anfèt, en, plizoumwen. Mé nou té ja adan réyalité-la. Nou, antouka, nou ja adan, piske nou pa ka fonksioné, nou sav ke nou pé pa òganizé kwa ke se swa la, an se moman. Donk, nou ja adan réyalité-lasa. Aprézan, pa sòti a 21 è, piske antrè 8 è é 20 è, pa ni viris, sa va 21 è, i ka lévé, anfen. Sa pé chanjé, en. Sa pa chanjé gran choz. Nou ka pati koté téléfòn-lan, nou ka rèvin. Alo ? Alo, alo, alo ? Alo, alo ? Wi ! Kijan ou yé ? An la, alò, an pa bay non an, fò sé moun-la deviné ki DJ ki la. Alò, débouyé'w pou wè kijan ou ka fè yo, en ? Kijan ou ka fè yo sav sé ou ki la ? Mé an pa sav pa, an oblijé di non, mwen pa kwè sé moun-la konnèt vwa mwen konsa. Wi, yo konnèt vwa'w kanmenm, wi. Wi, ében, tann, tann, Prézidan, vas-y, lafanmi. Alò, mwen sé Rony Dunkerque. É an byen kontan, vwè kè ou ka rèsèvwè Saint-Jude pou gadé jòdla. Sa ka fè an plézi paskè sé dé patnè dè galè, on diré, avèk lèkèl an ka travay pratikman tout lè. Mé odèla dè kaskèt a DJ an mwen, an sé dabò on Gwadloupéyen, on Antiyé, on Karibéyen, on Fransé osi. É jòdla, ou sav, nou ka di'w DJ, biten konsa, sé biten an kouyounad, a pa moun vrèman, sé lamizman. Mé nou sé dé nonm osi, nou ka réfléchi, nou ka analizé, é nou ka éséyé fè on dèvan péyi-la, é an ka konstaté kè nou ka maché an pyé pou tèt. Alò, ou sav, an sé boug, an ka fonksyoné, kijan mwen di sa, èvè ensten an mwen. É jòdla touvé mwen, an té anvi fè on vidéo paskè, an pa manti ba'w, an ka vwè nou pasé adan sèten pasaj an Gwadloup, dépi konfinman é apré konfinman. É tout jan yo té gadé, yo té di nou anvi rèplonjé adan. Alò, an ka di nou pa pi kouyon ki on dòt. Ou konprann? Nou ja viv dé biten Ozantiy. An pa menm ka palé dè Gwadloup vrèman, en. Pa konprann, sé Matinik, Sen-Maten, Giyàn. É an ka vwè nou ka rantré an menm chéma-la. Sétadi kè jòdla tout moun kontan, yo di Lagwadloup sé on bon zélèv o nivo dè Covid, kè lé chif ka bésé, biten konsa. An ka di, wè, mé bon, alò nou ka rèvin a sitiyasyon-la nou té ni an jwen la. Paskè an jwen, sé sa nou té yé. Sétadi kè toupatou difé té ka limé, mé nou an Gwadloup, nou pa té two monté. Donk, nou té an jan dan lè vè. Donk, an ka di pétèt dan on simenn, dé simenn, yo pé di nou bon, sitiyasyon an nou bon. Mé an menm tan, an ka vwè on atik dè près ka sòti simenn-lasa, ka di kè, bon, fò yo ka koumansé on kanpay dè pwomosyon si Lézantiy, la, pou an ka di sa pi laj ki nou, si Lézantiy, pou moun pé pasé vakans, paskè kon sa, lè-la, fwadi ka malmennen moun anwo la. Donk, yo ka pwomosyoné Lézantiy, kòm yo pé pa vwayajé toupatou pa rapò a paspò, a fwontyè, yo ka pwomosyoné Lézantiy pou moun vin pasé vakans dè Tousen é vakans divè a yo Ozantiy. Mé, an ka di, mé chita, an pa konprann. É lè yo anonsé sa, oké, dakò, pa ni pwoblèm, éfèktivman, an nou byen plasé pou sa, kè on lòt antrepriz, é sa pé pòté lajan, sa pé pòté on fonksyònman pou on jan mèt manjé an zakèt a moun. Mé, kanmenm, dépi kè apré konfinman, nou ka vwè tou lé simenn, ka ni on pwoblèm, é préfé a, é rès tout biten ka pran dé dispozisyon pou ranjé sèten biten lè sa pa kay. Bon, an pa kay menm rantré adan, èskè i bon, èskè i pa bon, mé yo ka pòté dé mannèv, yo ka mèt dé enstriksyon an plas, on lè yo ka di yo bon, on lè yo ka di yo fonksyoné, on lè yo ka di yo arété. Mé ni on koté, kè an pa vwè yo pa chanjé ayen. Sétadi kè Ki koté? Ki koté? Layéwopò é lèpò. Woy, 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 woy. Layéwopò é lèpò. Wi. Tout biten ka chanjé, sòf layéwopò é lèpò. An pa konprann ayen. Nou an on lilèt. Ou wè, sa pé èt on enkonvényan an sèten kondisyon, mé pou sa ki dè Covid, sé on avantaj nou ni. Sétadi, nou pé pa antré si dèfwa dan on moulen, ou an Pwati, ou kann rantré an Gwadloup, nou an on lilèt. Donk, sèl jan ou pé rantré, sé via layéwopò, via lèpò. Yo mèt an plas dé rèstriksyon pou limité arivaj a moun an pwovenans dè Lakarayib, sétadi Sen-Maten, Lamatinik, an pa menm ka palé dè Dominik é Sent-Lisi, piskè li ta pi mandé ankò. Mé, an ka vwè pou tout sa ki sòti Lègzagòn, sé menm biten-la ki an plas dépi jwiyé. Or, dépi jwiyé, nou konstaté kè chak simenn, té ni moun té ka antré avè Covid an Gwadloup. Donk, sé kè pwotokòl-la pa bon. Mé yo pa chanjé menm. Alò, èspliké nou byen an détay pou tout moun ki ka kouté nou, gadé nou. Lè ou ka di pwotokòl-la pa bon, èskè ou pé détayé tibwen? Alò, yo di konsa, kè pou vin an Gwadloup, fò ou fè on tès PCR de, je crois, 72 è avan dépa a'w. Mandaté de 72 è avan dépa a'w. Nou tout sav kè aktyèlman la, tout sèvis, tout laboratwa satiré. Donk, tès-la, sé jan i vin, i vin. Déja dè. Bon. Mé lè ou fè tès-la, chita, ou pa an karantèn lè ou fè tès-la. Ou fè tès a'w, yo rèmèt vou tès a'w. Ou ka bwè dlo, ou ka monté, ou ka désann, ou ka fè sa ou vé. Vwala, an moman-la ou fè sa, moman-la ou vwayajé la. Fò ou ay di zanmi a'w ovwa, fò ou biten, tout moun ka pran dispozisyon a yo. Sa nou pa an karantèn. Ayen pa ka anpéché'w trapé kovid a moman-lasa. É ka yo fè, yo di lè ou rivé Ozanti, fò ou fè on tès dans les 7 jours, pou pé vwè si éfèktivman, apré tan-lasa, ou pa trapé kovid. Mé pa ni pon biten ka oblijé pon moun a fè pon tès, dakò? Pa ni pon moun ka vérifyé si tès-la bon, kijan ou yé. Donk, lè sé moun-lan pa byen konprann kè lè sé moun-lan rivé isidan, yo vwè laplaj, yo vwè pou manjé, yo vwè tout biten, ou ka konprann sé moun-lan ki rété an kwen a yo. Alò, moun-lan pa viv lavi. Alò, atann, atann, doktè, paskè sé enpòtan sa ou ka di la. Sa vé di kè 72 zè avan ou pran avyon-la, ou ka fè tès a'w. Vwala. Lè ou fè tès a'w, paskè tès-la ka ba'w rézilta à l'instant T. I ka di'w qu'à cet instant, tu n'as pas la maladie en toi. Elle n'est pas à l'intérieur de toi. Ben, je sais pas si c'est il ou elle, an pa konnèt non. Bon, apré, sé 2 jou-la ki ka suiv avan ou pran avyon-la, ou pé kontakté maladi-la. Sa vé di, si ou kontakté maladi-la, lè ou rivé Gwadloup, kòm yo ka di'w fò fè tès-la, mé ou lib dè ay la ou vé, ou ka vwè moun. Donk, wè, wè, wè. Non, ou sansé rété a kaz a'w. Ou sansé rété a kaz a'w. Ou sansé rété a kaz a'w. Alò, atann, sou le plateau, sa réyaji, vas-y. Non, ou sansé rété a kaz a'w, mé pon moun pa vérifyé kè ou ka rété a kaz a'w. Donk, atann, ou sansé rété a kaz a'w, sou pawòl, sur l'honneur. Fò fè tès-la, rété a kaz a'w. Alò, ni on moun ou pa vwè dépi konbyen lanné, ou ja prévé moun-lan dépi avyon-la, dépi avyon-la, ou ja anvi vwè moun-lan, ou ké rété. Ou ké rété. Atéri, ou atéri, ou atéri. Fiou. Paskè i ni dé moun ki vé di'w lè yo vin an Gwadloup, sé pétèt fanmi a yo yo kay vwè. Wi, sé vré. I ni dé moun osi, yo pa ni pon fanmi isidan. Wè. Lè yo rivé isidan, sé on vakans yo vin fè isidan, yo vin pwofité. Sé vré. Ou pa konprann kè sé moun-lasa, si ou pa vérifyé trè séryèzman, kè yo fè tès, kè yo rèspèkté lé biten, yo ké rèspèkté ayen. Yo pa rèspèkté, yo vin pran pyé a yo. Lajan a yo an jé. Ay, ay. Sé pou sa, an jwiyé, nou twouvé nou tou lé simenn, ni ka kovid ka rantré an Gwadloup. É apré sa, yo vin di lapopilasyon, non, vous vous comportez pas correctement, pi biten. Mé, o bout d'on moman, lè on viris rantré tou lé simenn an Gwadloup, sé nòmal kè i tounen. Sé nòmal kè i tounen. Alò, donk, ou té ka di, lè ou vwè jistèman kè yo koumansé fè on, kouman di sa, on pwopagann. On pwomo. On pwomo pou vin o péyi, ou ka twouvé sa biza. Wi, paskè an ka vwè kè otan yo ka mèt rèstriksyon ki mi an plas pou tout sèktè, tout biten, jou lékòl, toupatou, otan pou larivé an Gwadloup, a lafwontyè, ayen pa chanjé. Mé kijan nou pa pi kouyon ki on dòt, nou ja vwè sa pa maché an jwiyé. Poukwa nou ka répété an òktòb, novanm? Annou adapté pwotokòl sanitè-la pou lè on moun rivé an Gwadloup, nou pa ni alé lwen, an chita. Nou sé dé Karayibéyen, annou gadé ka ka fèt dan Lakarayib. Lakarayib, alè-la, sé dé méyè zélèv an tèm dè kovid. Ni onlo il, ou pran Dominik, ou pran Sent-Lisi, ou pran Grenad, sé moun-la, imajiné'w, tèlman kè kovid a yo pa dévlopé, ou pé vwayajé adan tout sé lilèt-lasa, san tès, san ayen, tèlman yo sèten sistèm a yo. Ay. Èskè ou sav sa? Dè Dominik a Grenad, a Sent-Lisi, é ankò dòt il, ou pé vwayajé san tès. Wè, mé nou pa ni pouvwa dè désizyon, a pa nou ka désidé. Paskè... Ou tann sa Christian, alò, donk, èskè ou tann réyaksyon a Christian? I ta pa tann, ou di? An di, a pa nou ka désidé. Nou pa ni pouvwa dè désizyon, yo ni pouvwa dè désizyon. Absoliman. Donk vwala, donk, a pa nou ka jéré ni layéwopò, ni lasanté, ni lopital-la, lé mwayen dè lopital. Wi, mé atann, alò, Christian, mwen oblijé réyaji osi. Oblijé rèpran mic-la pou réyaji. Èskè kanmenm, menm si nou pa ni le pouvoir de décision, mé nou ni kanmenm le droit de proposition? Wi, mé èskè lé zéli pé pa, en, pwopozé? Paskè menm jan ke ou ka vwè'y, an ka pansé anlo moun ka vwè'y, en. Alò, é mi alè la èspliké mwen, an ka vwè'y osi, en. Wè, mé la, an ka pèmèt mwen, menm si an ka kritiké yo, an pé rivé a défann yo. Kwa défann yo, mé non, mé sé le dialogue, en, nou. Nou, nou konplis, sé nou ki silansyé, nou pa ba yo pon fòs pou yo di Léta, stop. Donk la, ki solisyon nou ni, Christian? A pa sa, sé nou pou pran désizyon-la. Sé boug-la, yo a 32 mè, yo a kat dépité, dé sénatè. Dé prézidan dé kolektivité, menm si yo palé avè tout staff a yo, si pa ni on présyon popilè pou di stop, an pa wè kijan yo kay fè stop. Ok, Don Keus. Wè, enben, ou ka wè, sé egzaktéman sa té vlé fè, sé la fè vidéo-lasa. Sé ke, anvé ke tout moun pran konsyans dè réyalité-la nou adan'y la, alè-la. Ou konprann? É tout éli an nou, pétèt ke yo pa fè ayen jiska mentnan, mé fo toujou sonjé ke sé nou ka mété yo an plas, yo ka réprézanté nou. Nou ni on dwa dè règa si sa yo ka fè. Si ou vwè dèmen, tout pèp Gwadloup ka di, pwotokòl sanitè a la fwontyè pa bon, fò ou adapté'y, ou dwètèt, antan ke réprézantan a pèp-la, dè fè lè nésésè pou ke sa chanjé. Mé nou pé pa rété la, pa di ayen, paske a pa nou ka désidé, é ke dèmen sé nou ké pòté plent a dé sa. Paske konsa nou menm biten-la, wè, i bon pandan 2 simenn, é apré yo ké vin di nou, a wè, mé sa rèkoumansé, twazyèm vag, mé sé nou ka pòté plent adan sa. Alò, donk, sa kay mandé'w dé biten. Ou kay mété lyen a vidéo-la ban mwen adan komantè a live Facebook la. Ok. É ou kay ba tout moun-la ki vé vwè vidéo-la, paske yo ka kouté nou la, mé yo poko vwè'y, kontak a paj a'w pou yo pé gadé vidéo-la. Alò, i anlè twa paj. An mété'y anlè Facebook, si paj DJ Dankers, DANKERS. Anlè paj, sa sé pa paj DJ an mwen, sé paj antan ke pèsòn an mwen, sé Rony Dankers. Ok, RONY DANKERS. É anlè Instagram, Rony Dankers, menm biten-la. Dakò. Enben, big up, le frérot. É mèsi dè entèvansyon a'w. Pa ni pon pwoblèm, nou ansanm. Boum! Alò, Didier, ou vé réyaji? Nou ka kontinyé? Wi, wi, sa trè sansé, de tout fason, sa, an ni di mal a kontrèdi sa. É dayè, pandan ou ka ban lapawòl, an ni on pansé osi, en, pou oditè-la avan ki pèd papyé-a, anfen. A wi, sé vré. Sétadi ke fò nou toujou pèd on biten, sa pa on fanmi, sé on papyé, sé on sak, anfen, sa asé konpliké, mé anfen, kon an ka di, dè gadé kalm a'y, é dè gadé kijan i ka, avè la gras dè Dyé, omwen rètwouvé, an ka èspéré ke i ka rètwouvé omwen bag-la, piske an ka santi sa ni on kapital santimantal, afektif, wè. Afektif. Paske sé vré ke lè ou pèd on fanmi, ou ka byen anvi ni on souvni a'y. Anfen, sa sé on pasaj. É dikou, sa ka rann rèstan-la dérizwa. Ou ka vwè, paske lè ou vwè nou ka goumé, é nou ka di ke nou ka goumé, mé sé pou ansanm dè moun, sé pou tout lé DJ, sé pou tout moun ki adan milyé-lasa, é sé pa on gourmandiz, sé pa on nésésité, paske ni vrèman dé boug ki an galè é ki bizwen, de tout fason, pwoblèm-la, Chika, sé ke sé dé biten ki ja désidé. Sof ke yo lan a larivé, pou rivé, yo lan. É sa nou ka mandé, sé dè akséléré ladòn pou ke sé boug-la pé ni on biten é pa rèmèt yo ka fè dé biten o nwa ou dé biten ensansé. Vwala. Nou ni apèl? Ok. Alò, pou byen zò konprann, paske an ka vwè ni onlo moun ki poko konprann, yo poko rèsèvwè sa ke yo té dwèt rèsèvwè. An ka twonpé mwen ou pa? Sétadi ke sa ka pran twòp tan. Rédi sa ankò. Sa ka pran twòp tan. Nou dakò, Didier? Wi, wi, byen si. Apa moun ki fè PGE ou ki aksèpté, ni sa ki pa ni, moun ki trapé endemnité a Léta, 1500 éwo, ou ka kontrèdi mwen si a pa sa. Non, sé sa. Tout lézòt zèd, é ni moun adan sé moun-lasa ki pa té élijib pou sa. Donk, yo ka twouvé yo o pwen zéwo toujou. Donk, sé la pé ja pran on favè. Mé ni la majorité ki pa ni dwa a sa, ki pa rantré dan sètèn kaz, é ki o jou dojòdi a zéwo, ki pa ni pon endemnité, yo pa ni dwa travay. Sa sé on fèt, a pa fòt a pon moun. Nou pé di ke si nou pa travay, sé fòt a on politik, sé fòt a on mè, ni sé fòt a laréjyon, sé fòt a limanité, piske sé nou menm ka chèché'y. É finalman, on koté, fò nou ké ni dé diskisyon avè nou menm, dé réfleksyon pli pwofon ki sa. Paske pou nou pini konsa, avè on sèl mòso viris, pou nou pini konsa, fò nou pozé nou lé bòn kèsyon. Pou nou pa té pé twouvé on moné pou jilé jòn, pa ègzanp. Pou nou pa té ni on moné lè ou vwè moun dan lè bézwen, pou nou lésé moun mò alantou an nou, mò fen, mò manjé, pou nou lésé migran mò asi bato. É pou apré fò ou vin débloké 400 milya, wè, ou ka ni twouvé'y. Fò nou pozé nou lé bòn kèsyon. Èske osi, é mwen an ka di konsa pou tout moun, mé mwen sé dé biten an ka fè régilyèman, an enmé rèmèt mwen an kèsyon. Èske sé pa on èspès dè pinisyon pou limanité, pou di nou stop? pou di nou kè nou pa kontwolé tou sa nou ka pansé kè nou ka kontwolé. Stop. A pa ou ki mèt. Stop. A pa ou ka désidé toultan. Stop. Ou ka vwè nou ni konsa dé réflèksyon a ni osi, paskè ou pé pa ka viv dé èspès dè péryòd konsa pou ou pa janmen rèmèt vou an kèsyon. É nou ka rann nou kont kè ni dé moun kè sa pa ka entèloké, sa pa ka enpakté, yo pa ka pozé yo lakèsyon, mé poukwa? Poukwa tout milya-la ou pa twouvé avan Covid-la, é i té a on dégré mwenn, piskè jilé jòn sé 10 milya, wè, sa té ka kouté pou té on jan mèt tout moun a nivo. Aprézan, kèlkè mwa apré, ou anni twouvé 400 milya toujou, en. Sétadi kè yo woté. Malérèzman, nou ké oblijé koupé, yo ka fè an sign, lé ga. Émisyon-la kout. Avan nou pati, sa trè, trè enpòtan. Paskè nou ka vwè anlo, anlo moun ka mò d'arè kadyak souden. Nou ka rètwouvé anlo moun, anlo moun mò a kaz a yo dépi 2, 3 jou. Ah bon ? Tou lé jou an ka tann sa, bonmaten an tann sa, avanyè an tann sa, en ? Yo mò soudènman, èskè sé lé konsékans di Covid ? Èskè sé pa lé konsékans ? On sait pas. Donk, fè atansyon. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w sé vi a'w. Donk, kè i ka ègzisté, kè i pa ègzisté, kè ou ka kwè, kè ou pa kwè, fouté mas a'w an a'w. Pou Covid-la pa fann a'w. Ou konprann, non ? Sé sèl biten ou ni. Apré ri sé pléré, maladi ka gadé vayan. Sé sèl biten an pé di zòt. Pwotéjé kò a zòt. Lanmou. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w sé vi.